Um, dus sí, mi ta Nicole Manzo, mi tin 22 aña. Anto, ja, m'a kuminsá ku músika ora mi tabata, mi ta kere mi sinku aña di edat. Mi tabata den grupo di baile i kantamento, mene Peter Wiche. I tambe m'a kuminsá, m'a hasi tumberito pa dos aña. Dus músika semper ta ta algo ku mi a ègt enjoy mas hopi talent shows na Aruba y ya djis explore esey como un artista di asina un edad young y despues ya m'a laga e musica aside pa un tempo pasobra m'a focus mas riba scol mi ta bayendo colegio anto despues na 2017 mi a muda bin Hulanda. Anto i nanan mi a disidí ku mi lo pick up músika atrobe i mi a kuminsá songwrite mas i hasi mi mesun kos. Anto asina tambe mi a slowly kuminsá konosé mas hende den e business di músika akinan na Hulanda. Anto ora mi a kuminsá bai mas studio sessies i konosé mas produktornan di músika i mas songwriters. Anto einan ta unda tambe mi a konosé ya e hendenan ku mi ta traha kuné awor i mi management team. I na 2019 mi a firma mi promé publishing ku un kompania kinan na Hulanda ku yama BMG Talpa ku ta un agensia di músika grandi anto i nana. M'a kuminsá tambe na mi karera komo eskritora, dus skibi músika pa otro artistanan, pero tambe hasiendo mi mesun karera artístiko tambe. Ma comprende cu bo ta bai ta participando di un festival basta grandi na Hulanda. Kico bo por conta nos di e festival aki y su relevancia y como abo como artista tambe e honor pa ta presente den dje? Yes, dus um, un luna pasá nan a invita mi e festival yama Latin Village. Anto un luna pasá nan a invita mi pa mi por skibi un cantica pa nan. Anto rima skibi un anthem ku lo wordo perform inanan i nan a e tabata echt un super great opportunity pa mi. E ta un festival pa ku musika latino, dus e ta echt loke ami ta hasi ku ta latin music. Anto e ta such a great opportunity anto tambe djis Pa mi mes y pa mi por pues a bisa Aruba su nomber riba stage. Anto ya mi ta super excited pa pa por ta einan y por perform. Kiko mas tin den futuro pa bo un carera artístico den futuro cercano? Yes, dus dia 23 di juli mi ta sacando un cantica cu music video. Um, e cantica aki m'a traha cu productor Alex Sargo, cu ta un productor di Kòrsou y un DJ. Y e music video m'a traha cu un team cu director Mario Gonsalves. Mi ta sigur por ta boso ta conoci cune. Dus echt un team di, di e islanan y mi ta super excited pa release esey anto. Pa boso wak m'a traha super largo riba e project aki. Dus e ta bai ta, ta bai ta nice. Esnan ku ke sigui bo pasonan artístiko, kon nan por sigui esaki riba e plataformanan di medionan sosial? Um, ja, riba Instagram, sigur ku si, na Nicole Manzo. I tambe YouTube, ya bo por wak mi music videos nan Nicole Manzo. Um, mi tin dos kantika ku mi a saka aña pasá. E promé yama Presidente, ku ta ku dos artista, un ku yama Kike, ku ta un artista hulandes colombiano, i un artista di Miami, Chris Tamayo. Anto e kantika. Luna pasá a yega a mitar mion streams, dus esei tabata echt un milestone exciting. Yeah. Sigur un oportunidat kisas pa gradisí esnan ku a sostené bo for di inisio di bo karera artístiko. Mi ta imaginá bo mes tin hopi hende tras di bo ku a apoyá bo i duna bo e e fervor pa sigui padilanti. First of all, mi ta hopi grateful di bin di Aruba, pasobra mi ta haña esei ta loke a hasi mi artista ku mi ta awo i tur e choicesnan artístiko ku mi ta hasi den mi músika ta bin di e inspirashon di bin for di un isla. Anto souiso mi wela, mi mama nan semper a believe riba mi anto pusha mi i mi team kinana, mi productornan mane Alex, Mori, mi team ku ta hasi visuals mane Mario, Valentino i tambe mi management Jonathan ku Sergio, they've been such un amazing push pa mi. I tambe djis tur hende ku na Aruba, na Kòrsou of everywhere else ku ta share mi music, ku ta ku ta djis skucha mi of ta duna mi e push bisa mi ku nan ta e ta amazing di wak un muhé ku tambe ta pushando i ku tambe ta hasiendo music i ta pushing su boundaries. Dus ja, mi ta echt hopi agradesí di di esei.